Hrơi anai kơ anai, ih rai pơ Central anai kơ anai. Pasal leh hĭn kơ lŏm kơ či čang anai deh, hrơi anai jing hrơi 28. Mlan 3, thun 25, ih lŭk kơ 1 mông 28 mơnit. Ti anŏ Central Plaza anai jing mơ̆ klem pưk gơi. Klem gơi lŏn a. Gơi lŏn. Mơ̆ čăk tlâo. Arăng lĕ bah, bra mơ̆ thâo. Jing kâo lăng. Kâo lăng hơngŏ anai ƀuh ơi. Ih lĕ anŭn, anŭn tŏ đuaĭ, kâo lăng anai chắc chắn là mơ̆ động đất. Tơ anŏ ti dơ̆ng tăm gơi. Či čang đuaĭ anai, gơi lăng ƀôn sang đuaĭ anai. Ai. Lu tơbiă abih mơ̆ng mơ̆n wa. Klei kơ ƀơ̆ng gơi điêt đôč, kơ ƀơ̆ng prong mơ̆n hơji yơh mơi. Hơji yơh, či mơi dŏ tơgŭ tăn hai. Anŭn yơh. Săn kơ mơi dê klei anai mrâo đầu tiên tui si kơ ƀuh. Ti lô yơh, tăn lô yơh. Ti Thái Lan anai. Săn mơ̆n mơi kơ ai đi anŭn. Dŏ bĭt tăm či čang phung Thái Lan, čang brơi kơ brơi kơ. Săn, Bơni lu lĕ bơni ƀing ƀing ƀôn sang ih sem lăng ƀuh kơ mơi quay video. Mơi dŏ trực tiếp ta mơi anai. Mơi ƀu djơ̆ hyu mă thông tin, thông tin chính xác kơ mơi dŏ pô ƀơi ƀuh anŭn. Tơlơi ƀuh kơ tơlơi truh ƀơi anih lŏn čar Thái Lan anai hmâo kơ tơlơi pư̆ lŏn mĕt wa. Anai rơ̆t biă abih pơngao dih. Dŏ pă. Rơ̆t biă kơ dih hă? Rơ̆t biă kơ anai hlâo. ก็บอกแล้วว่าต้องไปถนนปลอดภัยที่สุดอะ Anai rơ̆t biă mă bruă rơ̆t biă abih pơngao mĕt wa. Pơ dih mơnuih pơ dih lu. Anai biă dih. Sang glông. Anai, anai, sang glông anai. Pư̆. Sang anai pư̆ anai. Anai mơnuih tŏk tŏl anai biă anai. Hă? 7 thun anai kâo ka ƀuh ôh. Hơ, thun anai. Thun 25 kâo. Mrâo anai, mrâo anai kâo lĕ tin čang. Kâo yap lĕ kơ klei mơdrŏng sah kơ Thái Lan. Đaŏ kơ yang, yang mơ̆ klei biă đôč, đaŏ kơ Yêsu đôč. Săn biă pheo ra đôč, dŭm mơnit đôč mơ̆ klei tŭ. Đaŏ kơ bra kơ ƀuh anŭn kâo thâo. Săn ih lĕ tơ dŏ biă kâo lĕ. Kâo ƀu thâo krăn kâo lĕ ur mơnuih đuaĭ kâo ƀuh yung yung mơ̆n kai lah. Lăng lagi. Anai ƀing dŏ abih anai lah. Lĕ ƀu dŏ sang ƀu dŏ čô răng plung anai. Dah hăng lĕ mơ̆. Ƀing lĕ, anŭn kâo lĕ đuaĭ ta đuaĭ. Yŏng tơ lĕ, ya, kơ anai. Lĕ ƀing kông čam tơ rŏ dah anai, anai, anai. Ƀing mă bruă tơbiă abih rồi. Kâo lăng tơ rŏ, rŏ yua lĕ kâo kukăk, kukăk, kukăk. Sang anai, sang prong. Sang prong anai. Sang prong lu anŏ, lu anŏ. Tih biă sơdang mơ̆n wa, tih sơdang lĕ ngŏ tih tih. Yă. Đang tih anai. Đang ñu bruă đang sui lĕ. Mơ̆ng glông tih kâo.